zostawił i tyle bajek tutaj postawił. Skąd wiedzieć, która mnie zaciekawi? Kilka tych bajek zaraz otworzę. Niech mi pomogą same w wyborze. Jak jestem biedna i niedoceniana, przez wszystkich kociuszkiem nazywana. Mieszkam w domu tym pięknym, lecz niestety w towarzystwie straszliwym. Mam całe córkę i zasłużącą mnie mają do ciężarówka, a codziennie zmuszają. Szuruj gary, rozpal w piecu, wymieć zadzę, byle szybko dobrze ci radzę. A ja... Prośbę mam małą, by w pięknej sukni przetarczyć noc. I na balu poznać księcia prawdziwego. Szklankę zostawić dla niego. A on przybędzie po mnie na koniu. Już na zawsze zawładnie sercem męcone. Ej, a może to... Zastanowię się chwileczkę. Może wybiorę inną bajeczkę. O, Anczyca! To nie wiem, co mama tak mówiła. Córeczko moja, nie ci proszę. Gdzieś raczej odwiedziła. Tylko na wilka złego uważaj, bo on groźny niesłychanie, zjeście może na śniadanie. A ja się wilka nie boję i do babci polecę bachora. Sami tam wilk straszny i inna potwora. Mykam z koszyczkiem wszystko. Ja mówię, zbieram jeziutko, czy to pnuszką przez laśnika cichutko. Mała dziewczynka do babci poleciała, a mnie inna książeczka została. O, jaka mydulka. Jest zima, gałęzie w śniegu całe, a moje buciki na mrozie przymałe. Zostało mi tylko kilka groszy na czarną godzinę. O pomoc nie mogę prosić rodzinę. Chodzę tak tylko smutno po ulicy, trzymając sopołki w rądku spódnicy. Może się zdarzy, że ktoś paczkę zapałek kupił, zbieram tych kilka groszy. Kupcie te zapałki, o to was dziś proszę. Dzieci, nie bawcie się zapałkami, bo wielki pożar zrobicie sami. Teraz poproszę inną bajeczkę, może oświeci mnie choć troszeczkę. O, pajacyk! Mistrz Depetto mnie wystrugał. Z gałęzi była gruba i długa. Cały byłem drewniany. Ręce, nogi i ten nos zaczarowany. O, chcecie wiedzieć, dlaczego zaczarowany nos? Tak, bo od kłamstwa wciąż mi rósł. A ja kłamać tak bardzo lubiłem, że ciągle z długim nosem chodziłem. Aż w końcu dosyć. Postanowiłem, pójdę do szkoły. Będę pracował. Uczył się pilnie, nie leniuchował. I wiecie, co mnie za to spotkało? Co? Największe szczęście się stało. Pewna wróżka przemiła. Żywego chłopca mnie przemieniła. Pinokio puste miejsce zostawił. Ciekawe, kto się tu jeszcze zjawi. I komin czekoladowy, dom kupiec ogromny i stolik bordowy. Siadam przy nim o zmroku, a kiedy trzeba, mogłe biorę i ruszę przed siebie. Jak będziecie wy grzeczni, zobaczycie mnie na niebie. Będzie wtedy burza z piorunami i powstanie groźny tsunami. A gdy się wzmoszczę już, zakwitnie aleja mrożnych róż. Dobrze, że baba Jaga już odpuszczała. Poproszę teraz. Jaka mama też. Kotek! Jesteś żywym kotem.
przekonasz o tym. Są koty syjamskie, polskie, są chińskie i tobolskie, a ja to zupełnie inna rasa, co w butach sobie hasa. Czasem zapolować lubię i chadzam po łące, od tak złowię ze dwa zające. Jestem szalony kot i mruczę opowieści szaroburę. Opowiadam bajki o kotach, co chodzą w butach, a nie boso i po płotach. Tego szukałem, ciebie dziś biorę i będę dzisiaj czytać wieczorem. A reszta bajek niech nie płacze. Niedługo znów się z wami zobaczę. Nam na regałach bardzo się nudzi, więc zapraszamy tu wszystkich ludzi.